Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райгӕнон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. 112 операци азы дӕргъы уӕрӕсейаг дохтыртӕн уыд пресс-конференци. Сывӕллӕтты бартӕ бахъахъхъӕнын. Джиоты Аэлитӕйӕн уыд фембӕлд министрӕдты минӕвӕрттимӕ. Фылдӕр кӕны хӕрзарӕзт уынгты нымӕц. Цы бантыст ныры онг саразын? Азы дӕргъы сын бантыст 112 операцийы саразын. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ сӕ бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытыл ӕрдзырдтой абон пресс-конференцийы рӕстӕджы. Уыдон ма банысан кодтой профилактикон басгӕрстыты ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад дӕр. Уымӕн ӕмӕ низ рӕстӕгыл рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йын схус кӕнын вӕййы ӕнцондӕр. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры уагъд ӕрцыд пресс-конференци ӕрхонгӕ дохтырты хайадистӕй. Медиктӕ республикӕйы сты къуырийӕ фылдӕр ӕмӕ сын бантыст алыхуызон низы хӕттытӕй рынчын сывӕллӕттӕн дыууынӕй фылдӕрӕн операцитӕ скӕнын. Травматолог-ортопед, медицинон зонӕдты кандидат Цыбырты Георгий банысан кодта, зӕгъгӕ операцитӕ иуылдӕр конд ӕрцыдысты ӕнтыстджынӕй. Работа не уменьшается. Это, с одной стороны, конечно, радует, но с другой стороны, огорчает, потому что, значит, есть спрос со специалистов, которых дефицит в республике. Вот, и мы рады быть полезными и помогать нашему народу. В этот раз у нас прооперировано 20%. Половина из них южане, половина из разных регионов России, в том числе и Дагестан, Кабардино-Балкария, Северная Осетия и Краснодарский край. Вот. Операции прошли в штатном режиме. Афтӕ ма Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт операци скодтой син ӕмӕ агъды ӕрхӕгыл. Знаковым моментом является тот факт, что в этот раз мы прооперировали, во второй раз в истории Юга России прооперировали пациента с вывихом бедра, с нейрогенного пациента, то есть ДЦПшника. В первый раз мы эту операцию выполнили в ноябре месяце. Нам помогала команда, в том числе и наш любимый дорогой анестезиолог, кандидат меднаук Ролан Георгиевич Биченов. Мы его часто привлекаем к нашей работе, потому как он опытный, знающий, глубокий, профессиональный. И с ним легко работается. Я думаю, что это коллеги потом подтвердят тоже. Вот. И вот сейчас была вторая операция. Подобная с реконструкцией тазобедренного сустава. Прошла хорошо, все нормально. Цыбырты Георгий банысан кодта, республикон бирӕпрофилон медицинон центры куыстӕн хорз уавӕртӕ кӕй ис ӕмӕ кусджыты стыр профессионализм дӕр. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томасӕн, республикӕмӕ сӕ кӕй ӕрхуыдтой ӕмӕ сын операцитӕ скӕнынӕн фадат кӕй радтой, уый тыххӕй. Травматолог-ортопед Габеты Арсен дӕр банысан кодта республикон медицинон центры куысты бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, куыста Уӕрӕсейы цалдӕр горӕты ӕмӕ операцитӕ кӕныны ӕмвӕзад абарста федералон центримӕ. Уровень больницы, в которой мы работали, она находится на очень высоком уровне, очень высоком уровне. В том числе и операции, которые проводим, вот, Георгий Чебиров, мы с командой, это уровень, ну, не побоюсь этого слова, федерального центра. Федерального центра. С России, вот мы даже в Ставропольском крае таких пациентов отправляем уже лечиться в федеральный центр. И очень хорошая возможность детям Южной Осетии, Северной Осетии и Южного федерального округа, что мы можем выполнять эти операции здесь, и никуда их не отправлять, и чтобы они были под нашим надзором. Габеты Арсен банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у сывӕллӕттӕн профилактикон басгӕрстытӕ ӕмӕ диспансеризаци ауадзын, низ развӕлгъау рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йын афоныл хос кӕныны нысанӕн. Консультацитӕ уагъд цы 54 сывӕллонӕн ӕрцыд, уыдонӕй фондзӕн сӕ рагъыстӕг у зылын ӕмӕ сын хъӕуы сӕрмагонд ӕххуыс бакӕнын. Этим пациентам требуется специализированная помощь, тоже, о которой мы сейчас будем думать, размышлять и корректировать, как можно этих пациентов скооперировать и помочь им, потому что в условиях сейчас в республике сделать, скорее всего, это невозможно. Нужно прям принимать меры относительно них. Если с 50 человек выявились 5 человек с такой степенью сколиоза, то, скорее всего, если весь объем мы посмотрим пациентов, то там будет гораздо, гораздо, гораздо больше. Просто сейчас эти пациенты, им 13-14 лет, если сейчас не применять какую-то помощь в течение года-двух, то, скорее всего, они пойдут дальше на операцию. Дохтыртӕ республикӕмӕ фыццаг хатт ӕрцыдысты ацӕугӕ азы январы мӕйы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ уыдон ӕрцыдысты цалдӕр хатты ӕмӕ сын бантыст пациенттимӕ куыст ӕрбиноныг кӕнын. Кардиохирург Хуыгаты Заза банысан кодта, зӕгъгӕ республикӕйы ис 270 адӕймаджы. Уыдон гуырцӕй сты зӕрдӕхъӕнджынтӕ. Се ппӕтӕн дӕр конд ӕрцыд операцитӕ ӕмӕ сты дохтырты хъусдарды бын. Хуыгаты Заза бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн рынчынты ӕнӕниздзинадмӕ сӕ хъусдарды тыххӕй. Сделано уже около, не около, а 112 операций за год. Фактически уже, наверное, 70-80% это пациенты из Южной Осетии. Но еще хотелось бы отметить очень интересный факт, который в этом году был сделан. Мы привезли детей, мы считали, это из 16 городов России. Вот, они сюда приехали из 16 городов России. В том числе это была Москва, Питер, Челябинск был, да, по-моему, с Урала, Красноярск был. 3 марта Иркутск приедет. Да, Иркутск приедет 3 марта. Крымчане. Крым, Севастополь, Симферополь. Северный Кавказ, это уже мы просто... Чечня, девочка была из Ингушетии. И нет ни одного человека, который бы остался недоволен. Афтӕ ма ӕвӕрццаг аргъ конд ӕрцыд афтӕ хуынӕг медицинон туризмы фӕдыздӕхӕнмӕ дӕр. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст цӕудзӕн дарддӕр. Дохтыртӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, баххуыс кӕндзысты инвесторты бацымыдис кӕнынӕн, республикон медицинон къабаз сифтонг кӕныны нысанӕн. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Паддзахады сӕйраг нысан у ӕнахъомты бартӕ ӕмӕ цымыдистӕ хъахъхъӕнын, банысан кодта йӕ раныхасы сывӕллӕтты барты фӕдыл президенты цур ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита. Уый фембӕлд хицӕн министрадты минӕвӕрттимӕ ӕмӕ уынаффӕ кодтой ӕмархайды фарстытыл. Ӕмбырды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Сывӕллӕтты барты фӕдыл президенты цур ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита фембӕлд ӕвджиддар органты мидхъуыддӕгты, ахуырад ӕмӕ зонады, афтӕ ма ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадты минӕвӕрттимӕ. Фембӕлды дзырд цыд министрадты хсӕн ӕмархайды фарстытыл. Сывӕллӕтты барты фӕдыл проблемӕтӕ хъуамӕ скъуыддзаг цӕуой иумиаг тыхтӕй. Министрадтӕ хъуамӕ ӕмгуыст кӕной мӕгуырау уавӕры чи бахауд, уыдонӕн баххуыс кӕныны хъуыддаджы. Джиоты Аэлита банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахады сӕйраг нысан у ӕнахъомты бартӕ, сӕрибардзинад ӕмӕ цымыдистӕ, афтӕ ма ӕрыгон мадӕлты ӕмӕ сабидуг дӕр хъахъхъӕнын. Ӕмбырд уагъд ӕрцыд республикӕйы президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕмархайдӕн концепци саразыны нысанӕн. Положение уполномоченного в чем заключается? Именно в положение уполномоченного входит задача это запрашивать и получать в установленном порядке необходимые сведения, беспрепятственно посещать органы государственной власти и проводить самостоятельно с уполномоченными органами проверку деятельности органов исполнительной власти, направлять в органы государственной власти местного самоуправления рекомендации. Это, в принципе, вот вы знаете, что главная задача уполномоченного – это государственная защита прав, свобод и интересов несовершеннолетних граждан. Приоритет нас всех, вот здесь мы, органы исполнительной власти, наш аппарат уполномоченного. Самое главное – это защита материнства и детства, это государственная политика. И для президента Республики Южная Осетия это приоритет для Алана Эдуардовича Гаглоева. И поэтому по его поручению мы сегодня здесь собрались для того, чтобы выработать такую, так сказать, концепцию взаимодействия и работы на результат. Фембӕлды раразмӕгонд ӕрцыд сывӕллӕтты ӕмӕ ӕнахъомты агрессивон ахасты фарст, зӕгъгӕ, зынхъомылгӕнӕн сывӕллӕттимӕ куысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у цалдӕр фӕдыздӕхӕны, куыст фӕактивондӕр кӕнын. Уыдон сты информацион, социалон ӕмӕ медицинон. Вы понимаете, если нет проблемы у ребенка, никто его не будет наблюдать как психиатр и невролог. Это все возникает тогда, когда у ребенка появляются какие-то ну, отклонения, которые замечают родители, которые замечают преподаватели, там, дети, с кем он общается. Да? И вот эти вот девиантные уже изменения в поведении, то, конечно, вот эти все специалисты начинают обращаться к нам, к психиатрической службе, психологической службе. И вот психиатрическая служба на сегодняшний день, она довольно-таки хорошо представлена и специалистами, и мы обучили детского психиатра. В первую очередь эти дети все-таки попадают в социальную среду, и уже последствия того, как они себя ведут, мы информированы бываем от преподавателей, действительно, да, детских садов и школ. Джиоты Аэлитӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр ӕппӕт службӕты ӕмархайды фӕрцы ис гӕнӕн ӕхсӕнады зынхъомылгӕнӕн сывӕллӕтты уагахастмӕ хъус дарын. У нас бывают заявления как устного характера, так и письменного от руководства школ, от родителей, где существует такая проблема, что, казалось бы, признаки заболевания, неврологического заболевания у ребенка есть, а на самом деле в его медицинской карте прописано, что он здоров. Что у нас и аддиктивное поведение, и девиантное поведение наших подростков, неблагополучные семьи, что мы должны делать, то есть со своей стороны, что делается вами и как нам нужно взаимодействовать с остальными ведомствами для того, чтобы у нас был результат. Мидхъуыддӕгты министрады социалон службӕтӕ кусынц зынхъомылгӕнӕн сывӕллӕттимӕ. Ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уагъд фӕцӕуы рейдтӕ. Было бы хорошо, вот как сказали ранее, более тесный контакт с нашими психологи и сотрудники, если бы работали более тесно, более и вместе бы решали эту проблему, то было бы, конечно, лучше. А так, на данный момент, за последние годы у нас нету таких как бы серьезных проблем. Регулярно проводят профилактические беседы, собираются на родительских собраниях, доводят до них, как это все пагубно влияет на их детей. С детьми в отдельных случаях, когда появляются факты такого поведения, проводят тщательную работу. И я думаю, у нас есть положительные результаты, потому что в основном дети исправляются, они понимают, что да, так нехорошо поступать, скажем так мягко. И у нас есть положительные результаты в этом направлении. Основная функция инспекции по делам несовершеннолетних – это профилактика совершения правонарушений, преступлений несовершеннолетними. То есть мы не можем применять к подросткам репрессивные меры, чтобы заставить их встать на путь исправления. То есть в этом вопросе результат на 90% зависит от близкого окружения. У нас плохих детей нету. У нас есть родители, которые не уделяют должного внимания своим несовершеннолетним детям. Сывӕллӕтты уагахасты сӕйраг бынат ахсынц бинонтӕ, банысан кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. Проблемон ныййарджытӕ ӕмбӕлон хъусдард не здахынц сӕ сывӕллӕттӕм ӕмӕ нӕ хъусдардӕй сывӕллон фӕаразы йӕхи цы фӕнды, уыдӕттӕ. Все, конечно же, исходит из семьи, это правильно. Ребенок выполняет то и как бы впитывает как губка все, что видит в семье. Естественно, первое впечатление, как оно, и понятие такое есть, импринтинг, что видит, то и делает. Так как работа с родителями ведется нами с помощью психологов, но если уже выявлен диагноз, естественно, приступают к этому и привлекаем мы в стационар психиатру. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Галуанты Александр банысан кодта, зӕгъгӕ, канд бинонтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕхсӕнад дӕр ӕндавы ӕнахъомты уагахастыл. Тут проблема даже не столько в детях, у которых, к сожалению, наблюдаются уже конкретные психические или психологические проблемы, но и, я бы сказал, в общем фоне нашего социума. Раз это проявляется в виде не единичных случаев, то это значит, что в целом у нас уже происходят какие-то неприятные процессы, которые и приводят к тому, что некоторые дети, к сожалению, уже ярко проявляют вот эти Примеры девиантного поведения. Не хочу сваливать все только на семью. Безусловно, общество, социум тоже играет свою немалую роль в этом. Резюмируя вот все вышесказанное, я думаю, что мы не сможем старыми методами как-то влиять на современную ситуацию. Методы нужны новые и подходы нужны новые. Фембӕлды хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, цӕттӕ сты активон ӕмархайдмӕ, афтӕ ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл архайды ӕнтыстытӕ къухты бафтӕн ис ӕрмӕстдӕр иумиаг тыхты фӕрцы. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Фӕфылдӕр уыдзӕн хӕрзарӕзт уынгты нымӕц. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты азы дӕргъы арӕзт ӕрцӕудзӕн фараст уынджы. Ацы ӕхсызгон хъуыддагмӕ цӕрджытӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕнӕрхъӕцӕй, уымӕн ӕмӕ уынгтӕ рагӕй уыдысты ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ ныр аразджытӕ ӕрывнӕлдтой цӕттӕгӕнӕн куыстытӕм. Сӕ архайд сын бынат федта нӕ исӕн къорд. Фӕндагон службӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц горӕты уынгты хӕрзарӕзтмӕ. Кусджыты бригадӕтӕ объектты куыстмӕ ӕрывналдзысты уалдзӕджы. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты Цхинвалы уынгтӕй фараст. Ацӕугӕ азы уыдонӕй цалдӕры ивд ӕрцыдысты инженерон хызӕгтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ма аразджытӕ бакӕндзысты асфальт скӕныны куыст. Ныридӕгӕн цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Горӕтынгтӕм схауы инвестпрограммӕ, уый та, значит, проектно-сметный документация йӕ куыд зонын, афтӕ сӕттӕ у. Ма нын баззади договор саразын Минстроимӕ. Ӕмӕ фегъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, цалынмӕ коммуникациятӕ баивой ӕмӕ уӕд байдауджыстӕм уже кусын благоустройствойыл. Мӕнӕ газификация, водоканал ӕмӕ стӕй нӕм саратджысты мӕ цӕ мах райдайджыстӕм. Куыд нӕм сараттой, сразу сӕ райдайджыстӕм махӕн. Махылджы задержка нӕ ӕвджен ис, сӕттӕстӕм мах. Бушы уынджы дыккӕгӕм фӕзилӕны цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ уынг хӕрзарӕзт кӕд ӕрцӕудзӕн, уымӕ. Ацӕугӕ азы дзы раивтой зӕххы бын коммуникацитӕ иууылдӕр. Уый фӕстиуӕгӕн специалисттӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ кӕронмӕ бакӕндзысты ӕввахс рӕстӕджы. Иу ис переулок Буша, уымӕн йӕ коммуникациятӕ арӕзт сты, мӕ уымӕ мӕнӕ ввахс рӕстӕджыты бавналджыстӕм ӕмӕ райдайджыстӕм аразын. Ацӕугӕ азы ма дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ хӕрзарӕзт кӕныныл дӕр. Ӕмӕ ма нын уидтийӕ мэрия городимӕ, горӕты мэрияимӕ нын ныхас цӕуы, цӕмӕй придворовой территоритӕ дӕр саразӕм. Ныма ныхас цӕуы далӕ Ленинунгы кӕронӕй институт хӕзар кӕй хонӕм. Ӕви кӕртмӕ, ӕв мидӕмӕ кӕсы уынгсӕвы хӕзӕрттӕм. Ӕвсы двор дӕр цӕмӕй саразӕм. Ну, проектно-сметный документтӕ сӕттӕ кӕны уымӕн. Ӕвсы кӕртӕммӕ. Уынгтӕ хӕрзарӕзт скӕныны куыстытӕм хауынц зӕххы бын инженерон хызӕгтӕ раивын, дыууӕ фӕлтӕр асфальт сыл сывӕрын, тротуарты ӕмӕ цъӕхдарӕнты хӕрзарӕзтад, иуӕй-иу уынгтыл къӕвдадоны лӕдӕрсӕн бынӕттӕ саразын, электроэнергийы зӕронд цӕджындзтӕ раивын ӕмӕ сыл фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ сывӕрын. Ацы аз хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты Кочысаты Роза, Шаумян, Уанаты, Дзугаты Георги, Чернисевский, Маяковский, ӕфсӕнвӕндаджы уынг йӕ фӕзилӕнимӕ, Галаты Барисы уынг ӕмӕ Бушы уынджы дыккаг фӕзилӕн. Черкъоты Регина, Туаты Давид, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Хорз лӕвар аивадуарзджытӕн. Ӕввахс рӕстӕджы сценӕмӕкӕсджытӕ аргъгӕнӕг уыдзысты артисты архайдӕн спектакль «Тилы». Ӕвӕрӕг режиссер Джелыты Хъазбег нӕ раргом кодта ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ, фӕлӕ ныфс бавӕрӕн ис спектакль цымыдисон кӕй уыдзӕн ӕмӕ хорз тӕлмӕнтӕ кӕй ныууадздзӕнис театруарзджытыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ. Ӕввахс рӕстӕджы паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцӕудзӕн спектакль «Тиль». Уый ӕвӕрд ӕрцыд Григорий Горины пьесӕмӕ гӕсгӕ. Ныффыста Шарль де Кострайы роман «Легенда об Шпигель»-мӕ гӕсгӕ. Спектакль у горӕт Фландрийы астӕуккаг ӕнусы цӕрджыты царды историйыл. Уыдон тох кӕнынц сӕ сӕрибардзинады сӕрыл. Спектаклы режиссер у драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбег. Спектакль «Тиль» у Хуссар Ирыстоны кӕй сӕвӕрдта, уыдонӕй ӕртыккаг. Проделывается сейчас очень большая работа с артистами. Это трепетная работа над образами, мизансцены, вот это все. Параллельно мы работаем сейчас над вокальными партиями. Спектакль очень сложный, так как там есть много песен, танцев каких-то, да, это такая рок-опера своеобразная, да. Ну, Это рабочее название. А так это будет просто музыкальный спектакль. Вот. И сегодня мы на самом деле уже на хорошем этапе. Актеры уже потихоньку собираются. Я думаю, нас ждет такой, не побоюсь, наверное, этих слов, очень интересный спектакль. И хотел бы пригласить всех к нам в театр обязательно. Сӕйраг роль ӕххӕст кӕны актерон факультеты рауагъдон Зассеты Вадим. Горӕты зындгонд хъӕлдзӕг адӕймаг нӕ тӕрсы нӕдӕр хицауадӕй, нӕдӕр сауджынтӕй ӕмӕ цӕры йӕ зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ. Уый бахауы алыхуызон хабӕртты ӕмӕ сӕ алыхатт дӕр рахизы уӕлахиздзауӕй. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм персонажмӕ кӕсын у цымыдисон. Сценӕмӕкӕсӕджы фӕфӕнды йе нкъарӕнтӕ йын банкъарын. Главную роль будут играть, так скажем, студенты, которые были вот недавно студентами артисты. Сегодня они уже артисты, сегодня мы их уже взяли в театр, они уже работают как полноценные актеры. И у них сегодня, на них на самом деле большая ответственность. У них это такой некий дебют, это Вадим Засеев и Игорь Тедеев. У них главные роли. И вот с ними проделывается, наверное, такая более трепетная работа, чем с остальными, потому что все равно даже после вот, учебы, образования, артист пока вот не обживется на сцене, пока он не поймет, что это, как это, да, все равно нельзя сказать, что вот уже все, звезда, да, так вот, или уже профессионал своего дела. Сцена учит, сцена учит. И я бы им со своей стороны хотел пожелать удачи. Режиссер, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕ раргом кодта, фӕлӕ Джелыты Хъазбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ спектакль цымыдисон уыдзӕн сценӕмӕкӕсджытӕн. Кӕд ивгъуыд цардыл у, уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕ спектаклы хъуыды актуалон у ныр дӕр. Очень тесно сплетаются и ассоциируются, на мой взгляд, с Южной Осетией, с Цхинвалом. Я думаю, фламандцы и город Дамы, где происходит действие, очень близки по духу к вообще к Осетии, и неважно, к Северной или к Южной Осетии, да, близки по духу. И я думаю, вот эта параллель, которая будет играться вот со сцены, вот, я думаю, зрителю она вот, они почувствуют что-то свое теплое. То есть, если это даже не национальная наша драматургия, да, то я думаю, этот материал, спектакль будет очень родным таким станет для нашего зрителя. Вот так. 2012 азы спектакль Тиль уыд Щукины номыл театралон институты хуссарирыстойнаг студентты дипломон куыст. Уыдонӕй бирӕтӕ 13 азы фӕстӕ сӕ рольтӕ ногӕй сӕххӕст кӕндзысты паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Уыдон нымӕцы сты Кокойты Нина ӕмӕ Мӕргъиты Инга. Играю возлюбленную Тиля Уллиншпигеля, ее зовут Нелли. Это молодая девушка, которая безумно влюблена в Тиля, восхищается им. Она очень сильная духом. Если вот в романе говорится о том, что Тиль – это сердце Фландрии, то по роману Нелли – это душа Фландрии. Если честно, я играла уже эту роль, когда училась в Москве в Щукинском институте. Вот, но разница есть, конечно. Одно дело играть ее в 20 лет, а другое дело уже более опытной актрисой. Меня не в новинку. Я играла эту роль еще будучи студенткой. И тогда, конечно, я только могла догадываться о мыслях этой женщины. Тогда я и сама была еще, не знала еще материнства, я еще тогда не познала. И, конечно же, тогда я просто представляла, воображала, а что, если бы а что, если бы это был мой супруг, мои дети. Сейчас, конечно же, по прошествию 12 лет, у меня у самой уже двое детей, и эти чувства, я думаю, что сейчас я больше готова к такой серьезной роли. Догъызты Иринӕ та нырма дӕр зонгӕ кӕны йӕ персонажимӕ, уый бахъӕудзӕн хуымӕтӕг адӕймаг чи нӕу, фӕлӕ йӕхи хъуыдытӕ кӕмӕн ис, ахӕм адӕймаджы роль ӕххӕст кӕнын. Йӕ хъысмӕт астӕуккаг ӕнусты закъӕттӕм гӕсгӕ бӕрӕг у развӕлгъау дӕр. Гоймаг кӕсы, кӕсы ис дӕсны, дӕсныдзинад. Кӕрдӕджытӕй хос кӕны адӕмӕн, ӕххуыс сын кӕны, ӕмӕ ма гыццыл цъус арфдӕр уыны в средне, о средневековье рӕстӕгы фыст уыди, инквизицитӕ куы уыдис, адӕмы арты куы сыгътой, мӕ ахӕм сылгоймӕгтӕ фыццагдӕр бахаудысты-иу инквизицийы къухы. Мӕ-иу сыгъд ӕрцыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ мӕ персонаж дӕр, мӕ персонажыл дӕр ахӕм ми ӕрцыди. Уыд Уыцы иу рӕстӕджы ма спектакль сӕвӕрыныл кусынц декоратортӕ, хуыйджытӕ, цъус куыст нӕй сӕйраг нывгӕнӕг Найфонты Давидӕн дӕр. Сценӕмӕкӕсджытӕ ма фендзысты ирд музыкалон ӕмӕ кафты номыртӕ дӕр, уыдон та сӕвӕрдтой Тадтаты Мадинӕ ӕмӕ Чилӕхсаты Георги. Спектакль Дилы премьерӕ уагъд цӕудзӕн ацы мӕйы кӕрон. Биазырты Стелла, Бетей Талим, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон. Равдыстой ӕнӕбасӕтгӕ тых ӕмӕ абон фӕлтӕртӕ цӕрынц сыгъдӕг арвы бын. Фыдыбӕстӕон Стыр хӕстмӕ Ирыстоны алы къуымтӕй фӕцыд бирӕ адӕм ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинадӕй номхӕссӕн фесты тохы быдыры. Уыцы тугкалӕн хӕсты фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты Дзауы районы хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ сӕ хӕдзӕрттӕм нал рыздӕхтысты, фӕлӕ сӕ нӕмттӕ сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыдысты ӕрмӕст хъайтарты номыл цыртыл нӕ, фӕлӕ ирон адӕмы зӕрдӕты дӕр. Дзауы районы Гуфтамӕ Итраписы хъӕуты цӕрджытӕ дӕр фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд. Ацы чысыл хъӕутӕй фронтмӕ ацыд 65 адӕймаджы Битеты ӕмӕ Джиоты мыггӕгтӕй. Бирӕ бинонтӕй дыгӕйттӕй ӕмӕ ӕртыгӕйттӕй дӕр. Уыдонӕй 42 адӕймаджы нал сыздӕхт сӕ райгуырӕн уӕзӕгмӕ. Се хсӕн ис ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, ахӕмтӕ дӕр. Сӕ рухс нӕмттӕ сӕ хъӕбатырдзинад ӕнустӕм баззайдзӕн нӕ фӕлтӕртӕн. Стамтеттӕ иуылдӕр уыдысты молодой адӕм, кӕстӕр ма бинонтӕ дӕр рауади. Мӕнӕ цы фолиозги форс иуылдӕр чи не рыздӕхти уыдон. Мӕнӕ хосы сӕртӕ мидӕг сты ӕрмӕст хаусы 42, ну, дыууӕ ӕмӕ дыууиссӕдз ирон ӕвӕжуа. Ма мӕнӕ чи рыздӕхти, то уыдон сты хосырдыгӕй. Уыдон рыздӕхтысты, уыдон мӕхӕдӕг дӕр хъуыды кӕнын иуылдӕр. Сӕ фылдӕр, уыдонӕн дӕр сӕ фылдӕр иуылдӕр уыдысты сӕфтӕ. Нӕдӕр уорсты уыдон журы сывыди нӕ сӕ фӕндыди вӕччыгӕн, ӕусе воспоминати та сӕмӕй сӕ сӕсты нӕуидӕр хозон шы уый хӕст, мӕнӕ нӕхимӕ дӕр уыди мӕ хуӕзорӕм шы уый дожар хъуыды кӕнын дӕр лагер нал фӕндын байдайы. Ма уыдон та тем более. Жырдтой, хӕсыдыстӕм дом, уыдӕмбӕлди хохтӕмӕ ирон адӕм фӕстӕмӕ никуы дохтон. Джиоты Феликс хъайтарты рухс нӕмттӕ абон дӕр хорз хъуыды кӕны. Кӕд фӕсхӕст райгуырд, уӕддӕр йӕ фыд Джиоты Федор хӕсты хайадисӕг уыд ӕмӕ-иу хӕсты хабӕрттӕ арӕх фӕкодта йӕ бинонтӕн. Феликс дӕр цымыдисӕй хъуыста йӕ фыдмӕ, каст Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстыл чингуытӕ, ныр та йӕхӕдӕг ӕвзонг фӕлтӕртӕн дзуры йе мхъӕуккӕгты хъӕбатырдзинады фӕдыл. Скъолай рӕстӕгӕй дӕр сӕ хъуыды кӕнын фӕлӕ мӕнӕн фылдӕр рожыстон мӕ фыд. Уымӕн мӕ усы адӕм ке акодтой, уыдон иуылдӕр уый зыдта. Зыдта сӕ ӕмӕ сӕ иуылдӕр ӕз никуы фехъуыстон, мӕ кӕмӕйдӕр загъта отрицательный гъуддаг. Иуылдӕр дам уыдысты тынг отборный адӕм, отборный лӕппутӕ. Мӕ сӕ фыццаг бон акодтой, куы райдыдта хӕст, йӕ акодтой. Йын чи зоны, кӕйдӕр фӕстӕ акодтой, афтӕ, ну, где-то в конце 41-го, фӕлӕ сӕ иуылдӕр зыдта, ӕмӕ сӕ иуылдӕр кодта хъӕуы. Уӕртӕ Битетӕй дӕр рыздӕхтис иу уосахуырди, уый дӕр хорз хъуыды кӕнынмӕ уыдис, ууыл дӕр йӕ риуыл уыдысты конд хорзӕхсынтӕй рыздӕхти. Гуфтамӕ Итраписы хъӕуты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл цырт ӕвӕрд ӕрцыд 2015 азы. Стыр Уӕлахизыл 70 азы сыххӕсты бонмӕ. Цыртыл фыст ӕрцыд, Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинады сӕрыл йӕ цард чи снывонд кодта, уыдон нӕмттӕ. Цырт у хъайтарты кад ӕмӕ рухс ном арыны нысанӕн. Хъӕуы цӕрджытӕ Уӕлахизы бон ӕрӕмбырд вӕййынц цырты размӕ ӕмӕ ссарынц фидӕны фӕлтӕрты сӕрвӕлтау чи тох кодта, уыдон рухс нӕмттӕ. Без вести дӕр фесӕфти, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ мӕ фыдӕн йӕ двоюродный ӕфсымӕр дӕр уыдис, уый ма Керчы фесӕфти без вести. Георгийы хуынди Джиотӕй. Агуырдтой йӕ йӕ лӕппутӕ, фӕлӕ не ссардтой. Мӕнӕ ма иу 45 азы размӕ Керчмӕ дӕр ӕрчыдысты, уыцы дӕр агуырдтой. Ну, никаких ничего разынди бынтон. Фӕстӕмӕ рыздӕхтис мӕнӕ хасы, кӕмӕй зыдтон, мӕнӕ Джиотӕй ӕви Георгий Хӕумӕн, значит, йӕ ӕфсымӕр. Мӕ уый уыди бирӕ хорзӕхтӕ ӕрхаста ӕмӕ удгас ӕрыздӕхти, мӕ фӕсарди, мӕнӕ ӕрӕджы иу авд азы размӕ амарди уӕртӕ Казаны сӕрди. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты Джиоты Феликс ӕмхъӕуккӕгтӕй бирӕтӕ равдыстой ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. Тохы быдыры чи хӕцыд, уыдон фӕдонтӕ цы хӕдзӕртты цӕрынц, уым сӕ мысинӕгтӕ дӕттынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.